Iha ona odamatan futuru nian no mehi ne'ebé naroman, maibé kiak no multa eskola taka dalan ba Anita de Fátima sai doutora. Maski Konstituisaun garante edukasaun gratuita, kiak no multa eskola sei sai obstákulu ba labarik barak atu kontinua estuda. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Edukasaun mak dalan importante atu alkansa futuru ne'ebé di'ak. Labarik ida-idak iha direitu no duni sira-nia mehi. Istória ida-ne'e kona-ba labarik ida ne'ebé iha mehi atu sai médika. Maibé tanba de'it família la iha kapasidade finanseira hodi suporta, nia labele kontinua nia estudu. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, RDTL, artigu 59, Estadu garante katak sidadaun hotu-hotu iha direitu ba edukasaun, no ensinu báziku tenke gratuitu, inkluzivu no obrigatóriu. Maibé iha sorin balun husi kapitál nian, iha realidade ida ne'ebé kontrária ho garantia ne'ebé hakerek iha lei. Edukasaun ne'ebé tuir Konstituisaun tenke gratuitu, iha prátika loroloron, sei iha kustu ne'ebé família balun labele atu selu. Iha viajen ekipa GMN nian ba sidade Dili, iha aldeia Bekoe, iha infraestrutura moderna no dezenvolvimentu oioin nia kapitál, hela mós família ki'ik ida ne'ebé moris iha kondisaun susar. Iha ne'e, mehi labarik feto ida atu muda moris liuhusi edukasaun lakon leten. Kustu indiretu hanesan uniforme, livru, transporte, materiál eskolár no prátika multa osan, sai difikuldade ne'ebé todan ba família sira ne'ebé kuaze la iha rendimentu iha loron ida. Situasaun ida-ne'e la'ós de'it aumenta difikuldade ekonómika, maibé mós obriga labarik sira husik eskola no hakotu sira-nia mehi. Maski governu implementa programa Bolsa Estudu liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, no elimina ona propinas iha eskola públika sira, maibé ba família kbiit-laek barak asesu ba edukasaun sei sai dezafiu boot. Anita de Fátima, tinan 18, mak ida husi sira ne'ebé sente diretamente realidade ida-ne'e. Iha tinan 2024, nia tenke husik nia estudu iha Eskola Sekundária Jerál 5 de Maio, tanba família la iha kapasidade atu suporta kustu sira ne'ebé akompaña prosesu eskolár. Ba Anita, edukasaun gratuita ne'ebé hakerek iha Konstituisaun sai de'it liafuan mamuk ida. Anita mós konta katak karik oportunidade loke dalan ba nia, nia hakarak sai naroman ba nia família. Mehi ne'ebé nia kaer metin dezde ki'ik, maka atu lori ba ita mutin doutora ida, atu la'ós de'it muda nia moris, maibé mós hasai família husi moris kiak. Sai tiha eskola SMA kelas 1, sai tiha. Tanba la mampu. Tanba ha'u-nia apá la servisu, ha'u-nia maun la servisu, ha'u sai tiha eskola de'it. Hakarak kontinua eskola. Hakarak sai doutora. Sin. Bele koko ema. Hakarak koko ema. de Fátima nia aman, Domingos de Jesus, tinan 75, luta mesak hodi sustenta nia oan na'in-haat. Tanba limitasaun nia ekonomia, oan sira ne'ebé hela hamutuk ho nia la konsege remata sira-nia estudu. Dezde nia kaben mate iha tinan 2005, moris família ne'e sai todan liután. Ne'e mai buka boot ne'e. Sente ba kole partu ya. La kole ba lori uitoan, lori mai fera ba. Fa'an be ai-tuir laran. Ema nian. Ema nian. Ema nian mak bolu apá, apá. Apá. Lori 10 dolar. Artinya, lori ba ema fa'an hotu, jual fali 8 dolar. Ita hetan 2 dolar, cuma 2 dolar ita hola, forsa liga hola ba, hola ba. Lata de 1 dolar ne'e. Ba hola 1 dolar, hola mina ne'e, hola besi, mas forsa ne'e. Sente natoon ka lae? Ne'e loron ita ba tenke hetan para sustenta ita, para loron ida rua nian, karena lae ita ba buka naran. Apá sira fa'an ba oan sira loron ida han dala hira? Dala hira? Sempre dala ida. Dala ida. Bes kalan fali, haree kafé ruma hemu, to'o aban fali mak tenke, labele tenke hakas oin hotu kedas. Depois aban fali tal ida. Kestaun ne'ebé kria dezafiu boot liu ba família kbiit-laek sira la'ós de'it ai-han. Prátika fó multa osan iha eskola bainhira estudante sira falta. Situasaun ne'e halo Domingos de Jesus laran kanek kona-ba motivu ne'ebé dudu labarik sira husik eskola. Realidade triste ne'e mós hetan koñesimentu husi abitante sira iha viziñu. Lúcia da Silva, viziña husi família ne'e, fó sasin katak kondisaun família Domingos nian susar duni. Hanesan be, ami viziñu ne'e hanesan buat ida ajuda malu, hanesan laiha ajuda malu. Udan tama, toba la di'ak ne'e, toba la toba. Sira la toba viziñu ruma, maibé hanesan sira toba, hanesan buka fatin, hanesan bá mai ba uma laran maran ne'ebé sira toba. Maibé uma ida hanesan ne'e, udan mai ne'e sira hanesan toba fatin, dala ruma sira tuur to'o loron, hadeer to'o loron fali. Oan sira servisu lai, oan sira agora hanesan ne'e hela ne'e, oan mane ida de'it ne'e servisu lai, oan feto hanesan ne'e la eskola. Halimar de'it, oan mane servisu lai hatán ne'e, atu eskola hanesan. Domingos Ximenes, Anita nia tiu, fó sasin katak família ne'e moris iha susar boot. Memang nia kondisaun ne'e memang terus tebes. Tapi nia dala ruma nia bá tesi ai iha foho leten sira-ne'e mai tau netik, ami mai hola hanesan 50 sen sira-ne'e. Satu orang sira-ne'e la tempu ba hola netik foos oan sira-ne'e hodi mai han. Ne'e tanba be transporte mak laiha. Dala ruma nia bá hanesan osan laiha para atu selu kareta, nia tenke paradu ona. Dala ruma nia falta mós ba mestre sira atu haruka sira selu. Selu nia mai osan laiha, nia labele bá ona. Ne'e mak nia paradu tiha husi eskola. Ne'e duni ha'u só hanoin nia para ha'u suporta fali nia dehan bá. Mais nia katak mak dehan nia rezina an husi eskola. Atu responde ba kestaun umanitária ne'e, xefe aldeia Bekoe, Boaventura Carvalho Freitas esplika, autoridade lokál tenta nafatin atu buka solusaun ba família kbiit-laek sira, maske enfrenta barreira burokrasia barak. Ami autoridade nia servisu mak ne'e. Importante mak hanesan foin daudaun sira-nia eskola, maibé para mate dalan klaran, liuliu ba kondisaun moris laiha orsamentu. Maibé ami tenta buka nafatin. Hanesan kursu ruma, ami fó apoiu. Karik hanesan ami la'o ba mak hetan ruma, iha NGO ruma, governu ruma, hanesan hetan apoiu atu esforsu ami la'o ba eskola, ami mai buka. Mai buka, ami buka. Atu nune'e labele husik sira hanesan ne'e. Tanba ne'e futuru ba sira-nian. Ne'e. Kona-ba eskola ne'ebé Anita husik hela, responsavel aldeia ne'e hateten katak, ba labarik sira-nia edukasaun, aldeia sempre buka solusaun, no husu apoiu husi entidade relevante sira, atu kiak la sai obstákulu ne'ebé hakotu sira-nia direitu atu aprende. Bainhira mehi ida atu muda futuru família, tenke para iha dalan, tanba moris kiak no obstákulu oioin. Timor-Leste enfrenta pergunta ida ne'ebé boot tebes. Oinsá mak Estadu garante katak edukasaun gratuita la sai de'it promesa iha lei, maibé sai duni direitu ne'ebé lori labarik hotu-hotu kontinua estuda. Husi istória ida-ne'e, ita bele aprende katak iha labarik barak mak iha mehi. Maibé iha mehi ida-ne'e sai nabeen de'it, tanba família la iha kapasidade finanseira hodi suporta sira. Tanba ne'e importante tebes atu governu fó atensaun liuhusi programa Bolsa de Estudu ba labarik sira husi família vulneravel hodi bele asesu ba edukasaun. Tanba edukasaun hanesan direitu fundamentál labarik hotu-hotu nian. Ekipa kobertura, GMN.